Zaklinam się, drodzy widzowie, każda jedna rzecz, którą potrzebuję akurat kupić do tych testów, znika. Nie ma tego nigdy w żadnym sklepie w pobliżu najbliższych 150 mil morskich i w końcu po wielu dniach udaje się gdzieś na dnie jednej lodówki w zapomnianym przez Boga i człowieka Lidlu odkopać jedną paczkę tych produktów, które szumnie reklamowane i nazywane są jako po śląsku lub śląskie. Już trochę stestowałem. Pojawia się kolejna wspaniała propozycja: warzywa na patelni od Hortexa. Nie byle jakie, bo oczywiście po śląsku. Hortex, jak widzicie, jest w tej śląskości raczej skromny. To znaczy, oprócz po śląsku nie ma tutaj nigdzie ani śląskiej flagi, ani śląskiego godła, ani ogólnie kompletnie żadnego śląskiego motywu. Z tyłu mamy jedynie wypisane, co w skład tych warzyw wchodzi: ziemniaki w kostce, kapusta kiszona, kapusta biała, sól, cebula, pieczarki i przyprawa, na którą składa się sól, czosnek, majeranek i kminek. Mało tego, pod spodem mamy nawet przedstawiony przepis, jak z tymi warzywami po śląsku zrobić krokiety. Oczywiście z perspektywy Górnoślązaka, jak i człowieka, który od dłuższego czasu produkty tego typu i podobne testuje, dociekając do tego, co one mają z tą mityczną śląskością wspólnego, no bo w końcu jeżeli to nazwane jest po śląsku, to oczekiwałbym, że jakieś motywy kulinariów śląskich się tutaj przewiną. Ziemniaki, kapusta kiszona, cebula, pieczarki. No jemy na Górnym Śląsku ziemniaki. Myślę, że nawet ludzie na Dolnym Śląsku jedzą ziemniaki. Myślę, że w ogóle ludzie wszędzie jedzą ziemniaki. Pieczarki, cebula, kapusta. Czy to jest jakieś wybitnie śląskie? No nie wiem. Tradycja kiszenia kapusty jest owszem na Śląsku, jak chyba w całej Europie Środkowej. W piwnicy nawet u mnie stoi taka wielka kamionkowa beczka, która coś jak taki wielki bunclok. Jeżeli nie wiecie, co to jest bunclok, to jest taki kamionkowy właśnie garnek, w którym na przykład kisiło się ogórki, robiło się zakwas na żur, trzymało się tłuste, czyli smalec. Zastanawialiście się kiedyś, kochani Ślązacy, albo nie Ślązacy, jeżeli was to ciekawi, skąd wzięła się ta nazwa bunclok? Wzięła się z przedwojennej nazwy miejscowości Bolesławiec, leżącej na Śląsku, a konkretnie na Dolnym Śląsku. Po niemiecku Bunzlau. Miasto oczywiście, jak wiecie, słynące z ceramiki i wszystkich innych wyrobów tego typu, słynęło już przed wojną za niemieckich czasów z wyrobów właśnie tego typu kamionkowych garnków, które na Śląsku Górnym upowszechniły się pod nazwą Bunzlok. Mam nadzieję, że boxdealowa ciekawostka przypadła wam do gustu, ale wracając do tematu, 2-3 łyżki oleju, 10-15 minut na patelni, no i zobaczmy. Zjeść trzeba oczywiście jak normalny człowiek przed komputerem. No i drodzy moi, co my tu mamy? Ja dołożyłem sobie do tego tradycyjnego śląskiego karminadla, albo karbinadla, jak to się gdzieniegdzie mówi. Wygląda to trochę jak taki panschkraut, czyli ciapka pusta, no bo są kartofle i jest kapusta. Co prawda w panschkraucie nie ma grzybów, no i kartofle są usztamfowane, a tutaj są całe. Spróbujmy losowy kartofel. Ziemniak jak ziemniak, czyli spoko. Kapusta i pieczara. Jest kwaskowość. Czuć też te przyprawy, co dodałem. Ogólnie, jako taki dodatek do takiego mięsa, spoko. Ale pozostaje ta jedna zajebiście ważna kwestia. Jak to jest z tą śląskością tej potrawy? Nie wiem. Nie widzę tutaj jakichś bardzo charakterystycznych dla kuchni śląskiej rzeczy, aczkolwiek wszystko, co tutaj jest, no na Śląsku Górnym i pewnie na całym świecie też się je. Także ogólnie Hortex, no dobre żeście zrobili. Ale mogłoby się też nazywać mazowieckie albo podlaskie. Z Podlasia. Patelnia podlaska. Dziękuję dla ciebie. Ale numer 2. Słuchajcie, jutro byda robią coś takiego kulinarnego. To będzie śląskie i to będzie też światowe, pyszne i maszketne, aż wydupi was z laci. Bo powiem wam na koniec widz. Przyłazi hop do masosza i pado. Dobry. Macie mózg? Masosz pado, nie mum. Aha, to bez to macie taki głupi pysk. Dzisiaj jest zawarnie, bo wolno sobota, oj, siupa, siupa, siup, siup.